samasiholongan sungona pinatikmi di bagasan hasitongan hidup pinangidumi say paduma kadongan natutusin ondangmi
Jehovah hapus sakit, mengapoi roh aku, napati urun delaki, mulus tibai lakaku, sunang tok roh kinon, binay ni debataku, batik na dolomoku. Natau hapusan si tutu duhu di bataku, ai hodu na tok tok burju, mambai nangong luaku, naguguho say tulus do, sinangkap ni rohamu, pasal na pinukamu. Dangdung di halapan ho, sedina holang roha, di ho ai sai daput sado, na tau apul-apulna, tu sedang do di bahin ho, na sai tok tong porsea, maluan si anjia. Sai tatap si tiuron mi, binani Tuhan Yesus, andorana di Golgota, mudarna inau durus, sai pasti si rohanai, di tiap doa mana, sai di rumah ibadah.
Jehovah. Bahkan gabe dauna sida sian pangoloyon maradopon debata Jehovah. Alanima asa anggiat nian bangsoi manada museta at setia mangoloi maka persyai debata di bagasan perdalanan di ngoluna sida alanima Roma si Jeremia lau paingoton. Jaladi soroti si Jeremia do di bagasan turpuk tahun adong dua pangalaho na taida na berbeda jalan bertolak belakang. Ima nakiningan di dok di ayat 5 dohot ayat 6 ima bawa na marhaposan tu jolma. Manang jolma na marhaposan tu jolma. Jolma na marhaposan tu hadirion na dohot gogo na sabing. Gogo ni botohon. Songon pemimpin rupani say di pangasahon kemampuan dohot gogona. So marpanukun ibana tu debata na mangalehon. Puaso di ibana ima aka pemimpin di tengah-tengah ni bangsa Israel alani Jeremia lau paingoton asa boy muse nasida takas mangihuton mangului debata songo dia mahuroa bawa na marhaposan tu jolma takas do didok di ayat onomi ima songon halak parbahudung di tano namahiyang doibana songon halak na songo jolma namian di tano bakal di tano naso napu di tano na rahar manang dang adong rupani mangolu suasuanam bahkan dang tarpasu-pasu di bagasan nguluna. Ido benedo kunakin di tano na mahiyang. Bua do tano na mahiyang. Nung atakasta moto songo dia molo tano na mahiyang. Ba maol do disi tubu suasuanan. Dang subur suasuanan molo disuan di tano na mahiyang. Jala maol magodang manang molotung tubuh pe marpepeng doi dang menghasilkan hasil na denggan dang memuaskan hasil ni parbue na tinanom di tano na mahiyang manang tano bakal bahkan di dona keningan halak na marpangucadean tu jolma dangadong idaon naninna akan adenggan dang idaon na akan adenggan berarti akan aroa na boy mabaen susah pikiran na boy mabaen susah ngolu na so boy nyaman pakilalanna alai toktong di bagasan biar ni roha toktong di bagasan nasai ganggu ngoluna bahkan godoron ibana dang idaon na denggan manang natama jala dirok musai si maringanan do di tano bakal di tano na asom na acim jala hudul ibana di halongonan naswa dong jolma berarti adok di ngoluna kesepian saya merasa kesepian dong ngoluna kesepian saya lalap ibana herana sodong dongan narupani di ikanadi nang pegudang di si jolma tarida alai saya merasa kesepian ibana ima jolma
manang halak bawa namar haposan tu jolma. Dang taruli di pasu-pasu ni debata, dang taruli di kenyamanan, dohot di kesejahteraan, dohot di damai sejahtera, ngolu ni halak namar haposan tu jolma. Jala ima na terida di bagasan panggul miton ni pemimpin hati hai raja di tengah-tengah ni Jehuda dina berkoalisi nasida tu bangso akan agogo ima bangso Israel lot Asur. Dang marhaposan benasida tu debata Jehovah, debata nunga ditinggal hon nasida be sian ngoluna. Dang adong be komunikasi nasida rapdo debata. Bahkan mungkin molope adong komunikasi holan si paulaula sabing namai. Dang sian roha parbagasonibe ngoluna dinamar saor rapdo debata. Ainunga digabung tu parsobaun tu aka debatabal. Magigido debata mamereng roha na mangulahon akan nasongoni. Jala dang adong rupani komunikasi na denggan rapdo debata molo sai marhaposan tu gogo na di portibion manang tu huaso na di portibion manang di pahobar dirina tu ulaon akan naso hinalomohon ni debata di bagasan hajahaton di nguluna. Ripur jala dapotan uhum ni debatado halak naso olo marhaudukon manangihon suara ni debata manang sirang ibana meninggal hod debata sian nguluna. Dang adong jaminan di ibana holan uhum ni debatama calonna ima disuarahon si Jeremia di bagasan ketegasan asa molo adong roha nasida ikon boy nasida muse marbalik mangului debata. Jala laos di patorang si Jeremia ma muse songo dia ma muse halak manang jolma namar haposan tu debata manang namar habiaran tu debata manang natangi di suara ni debata nama ngoloi dohot nama ngulahon lomo ni rohani debata di bagasan perdalanan ni nguluna. Songo dia ma didok ibana ima di ayat walui di ayat pitu didok martua mabawa namar haposan tu Jehovah jala Jehovah haporusanna dibahen martua mabawa namar haposan tu Jehovah. Jadi halak naporsea namar haposan tu debata di bagasan perdalanan ni nguluna ketika di pasahat debata dope hosa hanguluan di ibana sian ari tu hari bulan tu bulan boy ibana lao mangulahon na pinangido ni debata jala diguari mai halak na martua halak na berbahagia halak na menerima kenyamanan dan ketentraman di bagasan nguluna alaniaha ala rap dohot debata ibana ala rap dohot debata pargogo naso hatu dosani ibana songon akka naposo ni debata pemimpin di tengah-tengah ni bangsa Israel tarsongon si Daud maradopon si Goliat ya nang penobelga na tibo si tutu si Goliat alai si Daud macai met songonon pendek dang meyakinkan jala senjata na pedang meyakinkan alai yang go senjata ni si Goliat lengkap sude alai nang penamet met si Daud alam mengesahon debata Jehovah ibana buado tahe ibana akamanginang marhamonangan nang pe marhite alat
abalang namet meti alai boy ibana marhamonangan ala didongani debata ibana ala dipangasahon ibana debata gabe boy ibana monang dang monang nabuluni alanyaha ala dipangasahon guguna bostong ni botohon na dipangasahon alai si Daud mangasahon debata ibana diramoti jala huaso ni debata lao mangurupi ibana gabe boy ibana marhasonangan songoninang si Musa na pinilit ni debata lao maralohon Raja Firaun ate ayang go si Musa hamanian parmahat debana alai alanunga debata marsuru ibana dioloi ibana hata ni debata disido gabe boy ibana patuduhon akatanda halongangan dungi gabe malua dibuan bangsoi sian Mesir tutano nabi naga bagahon di debata ima molo debata di pangasahon jala si Jeremia pe madok di bagasan turpukon di ayat 8 di dokon tudos do ibana tuhau nasinuan di topi ni batang aek jala majalar uratna di labung di batang aek jala dang mabiar ibana molo roham hopon jala toktong rata bulungna jala dang holsoan ibana di tahun haraharon jala dang macohot parbuena omma luar biasa ngolu di halak namar sigatung tu debata di bagasan nguluna di gobarhon tu nas songon hau nasinuan tu topi ni batang aek molo hau nasinuan manang suasuanan di topi ni batang aek di suan saya selalu segar doi rope rupani ari logo madak sedia leleng ala jonok do ibana tu sumber air nunga akarna lao tu airi tu aeki meresap do di bagasan jala cukup asupan sian aeki gabe dang rahar manang dang mate cuacuana ni alanyaha ala adong do cukup sian aeki goluna isedo aek hanguluan di hita isedo aek hanguluan dia kana porsea halak na semar sigatung tu debata tetap terpaut ngoluna adong komunikasi na dengan rapdo debata ido aka na tarpasu-pasu jala dicukupkan debatado halak nasai toktong marhaposan mengandalkan debata di bagasan goluna nang perupani roh hamohopon roh aka namasa roh aka situasi kondisi dan menyenangkan manang roh hasusaan ima hamohopon diguari nakiningan ala terpaut doi bana rapdo debata menyatu rapdo debata ima songon hau sai toktong doi bana gabe uli bulunga jala marperbue ditikina bahkan didokon akan napi nangidona pe ikon saud ima molo nasai toktong terpaut ibana terikat ibana rapdo debata mana marpanukun ibana mana adong hubungan na intim rapdo debata di bagasan ngoluna tarida nang pertangyangan di bagasan ngoluna haporsiaona tetap menyala-nyala maradoko debata marsigatung tu debata ibana jala marhaposan tu debata ibana margogo ibana marhite tangyangna jala asupan ni giji ni haporsiaona asa unang madate asa unang madele ya ro hamohoponi ro tantangani ro problem hidup
bertubi-tubi laho manodong nguluni akan aporsiai alai ala marhaposan tu debata Jahoba pargogo na suatu hatu dosa ni do ibana gabe tetap do ibana tegar dang madate manang mahiusong alai tegar kokoh kuat ala nyaha ala adong hatani debata mangula di bagasan rohana ima menyemangati ibana ima margogoyhon ibana jala setoktung ibana martangiang tu debata mangidu pangurupion dohot gogo akhirnya gabe mampu ibana mengadopi situasi kondisi namhop songo dia pe boy ibana marhamunangan manang molo boy rupane di parhadopo kita di partikian sinwaeng masa doha mohopon di partikian non nuaeng ate aka manginang hamohoponi ahamai ima masa sahit omikron corona delta ate tak adopi mulusian tahun 2020 sahat tu partikian non dang marna sidung dope hamohoponi bahkan saya was-was dohita berusaha nang pamareta lau mangotapi jala setok tong kita didok asa tetap memakai protokol kesehatan asa unang sahat kita masuk tu bagasan hamohopon nama bain ngulut menderita ale molo tungpe ro i masa tu hita ikon tok tong mahita mangido gogo pangrupion siat debata dohot haluaon siat debata asa ibana mangalehon hamalumon molope adong rupane di isoman waeng aka ruasta di bagas dang boy rona sida tu bagas coroon porsiama amanginang na di bagas debata toktong setia mendampingi mangurupi unang mabiar alai pangido pangurupion gogo nasiat Tuhani asa ibana margogoihon mangalo nasa hamohopon imas sahit nata adopi dope di partikianon mungkin ekonomi pe lemah hitan waeng masa aka nahurang masa pengurangan tenaga kerja boido mapek kita gale hapor siota alai halak namar haposan tu Tuhani tetap ada pengharapan yang hidup toktong ibana marsigatung tu Tuhan mangido panuturion pangajarion panugunoguon siat Tuhani aha masih patu pauku di partikian non waeng di masa aka pengurangan tenaga kerja aha ma si ulahonoku ikon malodo akan aporsea mamereng tanda-tanda zaman aha ma ikon siulaona di partikian situasi sonari asa adong asupan ningolu baik perdagingon dohot partodion ikon tetap kita memupuk laho parsaurata dohot debata asa ibana menuntun mengajari kita ibana mengarahkan kita asa tangyang tai komunikasi terap do Tuhani imas ada komunikasi mangido pangurupion dot panuturion siat debata dohot pasahaton dirita tu debata asa ibana mangatur saluhutna pardalanan dinguluta asa denggan saluhutna hidup bani dokon pasahap madalanmu tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon sudi nasa ahana ta pikiri ahana ta sakapi ahana ta ulahon asa toktong gabe hobar tulomuni rohani debata gabe toktong kita dang holsoan dungi dang gabe macohot kita mar parbuihon parbuina dingkan alayakan aporsia tetap do toktong ala tetap do disirami hatani debata mian hatani debata di bagasan rohana selalu do ipana maulahon nah bartolomoni rohani debata ima aka parbue na dinggan ahama parbue na dinggan di situasi sonari di ngulutta bamulubui tau rupiah kadongata de tau rupi ma kamanginang mulubui hita laho mangrupi kadongata na di bagasan parsahiton tau rupi
Molo adong dilihat tu hata dihita pasu-pasuna. Ima tada parbue ni holong ni roha. Jala ima parbue na denggan nahi nalo mohon ni depata. Di situasi kondisi na paet manang namohop adong na masyurupan masih haholongan. Akhirna gabe rap marlas ni roha. Rap mamuji pasangapon goar ni depata. Ima ngolu ni halak na marhaposan tu debata jahuba. Dang di pasobu debata ibana di hamohoponi alai adong do dilihat debata jalan keluar di ibana. Adong pangurupion ni debata sian akan halak sian akan halak na asing gabe boy tarparbihon ibana aka parbue nadinggan na boy si halaconon ni halak ido ima molo nunga terpaut kita manang terikat kita rap doh debata manang molo debata ta andalhon manang tu debata hita marhaposan di lehodo aka pasu-pasuna nakningan di lehodo aka silas ni roha tungpe rupani hita di bagasan aka hamaulon alai tetap do hita boy marlas ni roha boy mandok mauliate mengucap syukurlah dalam segala hal imang ulu ni halak nasai toktong marhau dukon tu debata setia tu debata mangului debata di bagasan panggul miton ninguluna jalalos idura topik ni mingguta sadarion tarpasu-pasu do akka namar haposan tu debata tarpasu-pasu do akka namar haposan tu debata. Jadi jamita mingguon laho manyuarahon tu hita manang paingot tu hita unang mahita marhaposan tu jolma alai marhaposan ma tu debata jalin mah hubungan adenggan rabdo debata asa ibana mangalehon akan narikoti menjamin narikot dingoluta baik di ngolu pardagingon songoninang pertodion jala tuhata Tuhan Yesus Kristus pe naung rotu portibion menjamin kehidupan yaka na masih hohot maka porsiai ibana naso di pasobu ainu nga ditalihon tuhata Tuhan Yesus aka hamaoloni aka sitaononi alai dilehon do pangurupion taida na kiningan di patujolo ni epistel ibana mengajari manugu-nugu pasahaton natani di bata jala dakolan laos diajari dakolan dihatahon alai adong do tarida pelaksanaan diurupi do akan amar sahid dungi asa hisar adong sada tindakan na nyata di bagasan pangulaw ni tuhata Tuhan Yesus jala songon ima naeng patuduhonot ta songon akasi ihuton Tuhan Yesus Kristus hita naeng adong tindakan nyata mangrupi aka nahurangan asabui rap marlas ni roha hita molo di do nakidi ayat sia tung na akal situtudo rohani jolma jala naganggu tung isema natuk madodoisa na akal memang jolma jut do munapik ate di bagasan panggul mito ninguluna bodo di napatar dengan berengon alai molo didabuni dang dengan ulona alai taingut ma debata mamereng do di sude kondisi manang songo dia pe di bagasan roha do pikiran ni jolma di bagasan nguluna debata dang boy dikelabui di boto debata do sude akana di bagasan rohatai molo tungpe marakal akal majahati manggulahon na Solomon rohani debata deboto debatado ngulu ni halak ngulu ni jolma jala ido benar o Tuhan Yesus Kristus asa boynya dipai baru ngulu ni jolmai jala boy bertobat boy meninggalhon akka hajahaton hatakangoni lai gabe mar ngulu ne baru tu dalam lomo ni rohani debata alani debata mamereng saluhut tu bagasan roha ni colma ibana do didok nakiningan si uji pia-pia dohot didok
jala mangalehon tu ganut jolma hobar tu dalanna, hobar tu parbueni pabahenanna. Jadi maralus du sugut halak hobar tu aka naniulana. Molo denggan diula dengan hobar tu lomuni rohani di bata jalon nado sugut. Jalon nado nang ditikyon. Di ngolu partikian ope leanon di debatado. Dang gloason di debata kecewa halak na marhaposan tibana. Alai dijamin debatado ngolu ni halak na marhaposan tibana. Baik di ngolu pardagingon, dohot di ngolu partodion. Dang rahar manang dang kurangan. Alai tok tongdo di parade debata di halak na say tok tong marhaposan tibana. Atong tapilit ma marhaposan mahita tu debata di pardalanan ni ngulut tadi portibion asa tarjalo hita pasu-pasu ni debata namar dapot-dapot baik di ngulu pardagingon songoni nang di partudion sugut dijamin kehidupata ima ngulu nama noktong sisa liling di lileng na tuhata ma nama masu-masu hita amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata aman nami moliate maruhan nami diho di barita naulim napaingotok kami toktong di bagasan tikion asa toktong kami Tuhan marhaposan tuho di pardalanan ngulu nami di portibion asa tumangyan kami tumangyon suaram dohot pamakulingionmu adok toktong hubungan nadenggan rapdoto di pardalanan ngulu nami Imana radehami Tuhan manangyon hatam radehami martangiang tuho radehami nang mangulahon aka ulahon na dinggan songon parbue ni haporsyaon nami di panggulmiton ni ngulu di portibion say pasu-pasu mahami ali Tuhan jala pardugui patau hami lau makilala balga ni asidot holong ni roham naung pinapataran mo di ngulu nami marhite naung radeho Tuhan makokop kami saat kami tuminggu jaitu agesima ima 70 hari nai ima di hari haheomu marlas ni roha mahami muse marningot dengan dibasam naung pinasahat mu Tuhan atong ali Tuhan saleleng kami di pardalanan nguluon say dongani mahami saluhut na marhite tok dimi asa tok dimi Tuhan natoktong manugunuguhan mangajari kami manadadalan lomoni roham tarulah kami ma napinangido di hatam jala boy muse kami gabe toktong marsigantung tuho jala marhaposan tuho kami di ngulu namion gabe taruli mahami dia kading nga dibasam do dia kapas-pasum sudedo kami mangingiton pasu-pasum dangado kami na ulo lau majalo siako Tuhan alani dongani kami diroi kami ajari kami toktong marhite hatam sa marhite hatami toktong menyemangati kami mangaleo pakirimu na mangulu di kami asa sahat kami Tuhan uluan na pinaradim naung pinasahat anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan man tong pasu-pasu saluhut huriam na marpungu di bagas seromon na mangalehon tikina satokin marsaur rabdoto songoni nang akka na di bagas nabi lau manangyon hatam na mangalehon tikina rohana pikiran na lau marsaur doto sadarion say pakulingi manasi daleon las ni roha na di bagasan parsahiton na isoman waing di bagas nasida hupangido kami ma Tuhan di bagasan tikion tu adopan muna badiai saluhut nasida le Tuhan leon mahahipason leon gogo mangalo nasa sahit nasonggop tu nasida jala pamalum ma nasa sahit na adong di pamanang nasida be asaboy nasida Tuhan mangula aka ulaw na pinasahat dope Tuhan boy nasida law mangulahon lomo ni roham pasu-pasu ma aka obat na pinangan nasida makorhon hamalumo ni dot makorhon las ni roha di nasida ajari nasida Tuhan rojo jom tuho asa ho toktong lau mangurupi nasida bi mangadopi aka hamo hoponi dinggodo di portibion
Tuhan di bata manami nama ulang tahun ruas ni huriam saya pasu-pasu manasida toktong marlas ni roha makam lati hoding kan di basan. Yana koni ruas ni huriam Tuhan tina naing magalo pasu-pasu dohot dia kan naing martupul ali Tuhan di persiapan nasida. Asiroha mali Tuhan sai homa nama masu nasida mangaleon hahipason padao sian ragam meka parmaranang hasusaan. Asaan giat boy tulus Tuhan di pamasu-masuon di anakon di huriam di ari naneng ro boy mardala dinggan hobar tu naung di rencana hon nasida patiur saluhut na Tuhan sudenang akatodong naung nyotang nasida lau madohoti ulau ni sai paringgas ma nasida saluhut na ima pangiduan nami di bagasan tikyon pasu-pasu mahami saluhut na tangihon ma Tuhan tangyang nami mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Oloy mapangiduan nami humpar tulong ni roham. Amin. Marede mahita laus tapasaha ma muse peliata tujulu. Pada nauli hudang hulu pohon dan pula babiar digoluki nang pehulum du dalam si buluson rodo hati urun siang langiti utung sahu halu pohon audo manogihon audo mangondihon utung sahu halu pohon audo margugoyhon pos marohami pada nauli unang hulu pohon iduhu hapusi has marohaki tondong nang dungang yang terpangasahon holan Tuhan Yesus haporusaki utung halu pohon audo manogihon audo mangondihon utung sawu halu pohon audo margugoyhon pos marohami Molo diukap surga tudung diku salbu maluhut nahang alutaki tarbigi maso arani Tuhanku naposo hapusan bongot hotusi utung suhu halu pahon audo manogihon audo mangondihon utung suhu
Matangakon mapeliata natapa pungon todopan di debata martangiang mahita. Ale debata amanami nadi Banua Gijang hodo haroroani saluhut sileleo nadinggan dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasat hami masia nani lehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai dalara moti asa huparhasia kami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tongan-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite ite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi tunirudi pamataku hasadohut guguki rudi saluhut hartaku upasahat itu langsung jatuhku Alea manami nadi Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di bonotongon song nadi Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho duna puna haraja duhut hagu rudi hasangapo saliling ni liling na amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, di sodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita, di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita jala di pasaor honma damena tuto ditabe. Amin, amin, amin. Kami perhalado HKBP Harapan Jaya nama kobasi di minggu siang sadarion rapdot song leader pemusik nang multimedia madok selamat hari Minggu ma dihita saluhutna Tuhan Yesus memberkati. Shalom.